Barrios, yeah. Din sa Barrios, ma'am. Traffic light. Sorry. Kana sa crossing. Ha? Kana sa crossing sa may traffic light. Dili ka, ma'am. Sige, ma'am. Good luck na. Happy Sunday sa imo. Libre ra. Happy Sunday, ma'am. Sa Ramon Alunan. Sa Ramon Alunan. College na kaga. Sige sir, happy Sunday. Happy Sunday. Libre ra. Oo, libre sa kayo kada Domingo. Ayun na. Okay na. Yun ka mo, ma'am. Uy. Sige ma'am, happy Sunday. Libre ra, ma'am. Ingat sa biyahe, ma'am. Happy Sunday. Sige ma'am, happy Sunday, ma'am. Okay ra, nag-libre sa live ko kada Domingo. Yes, ma'am. Sige, ano na lang, dagdag-tawag sa lang. Okay ra, nag-free ride ko kada Domingo, ma'am. Sige ma'am, opo. Okay ra. God bless, ma'am. Ingat, ingat.